الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахьчу АллахӀ Дала декъал дойла вай дуьнен чохь, эхартахь. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен боккхал болуш болу къинхетам бойла вайх. Вай дуьйцуш охьадогӀуш дара каш Ӏазабах вешан лардалархьама, цхьадолу къинош шаьш бахьана долуш, и къинош бахьана долуш каш Ӏазаб хила кхерам болуш йолу цхьацца белхаш дийцира вай. ТӀаьххьара вай дийцинарг дара мотт эладита, иштта юха цу тӀаьхьа гӀийр вай гӀийбата, иза а каш Ӏазабах бахьанашех цхьа бахьана ду аьлла. Цундела вай массара а цхьатерра само ян езаш, вай гӀийбатах, вайна ца хууш долчу хӀуманах, элира, бахара бохучу хӀуманах вай юха ца довлахь, вайна боккха кхерам бу-кх. Делан Элчанан къамелехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьан тӀе боху вайга? Ца хуург ма дийца боху, элира бахарш ма дийца боху. Букъаш тӀехьа адамна ца там беш хила долуш долу, цуьнан чам бойур болуш болу, цуьнан юьхь дуьхьал дӀахаьжча, ахьа аьлла аьлла цуьнан дӀахаьжча халахетар долуш долу къамелаш ма де боху вайга. Дала боху, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа охьадогӀуш иштта иза каш Ӏазабах лоцуш хила долуш долу бахьанашех дара хьуна цхьа бахьана ал-гӀулул, ямартло яра. Иза хӀокху уггар хьалха хьахийнарг хӀун ду аьлча, бусалба наха тӀом бинчу хенахь хьаяьккхина хила йолуш йолу хонс, иза дӀаекъале хьалха, иза цу юкъара хӀума схьаэцар ду хӀокху хьахийнарг. ТӀаккха эцу юкъа догӀур ду бусалба нехан юкъара даьхни, бусалба нехан даьхни тӀера сом хьаэцар. Бусалба стеган даьхни, цуьнан хьакъ, цуьнан декхар, цуьнан болх бина цо, цуьнан балха, зарплата, цу тӀера хӀума схьаэцар, иза а хӀокху юкъа догӀур ду. Мел кӀеззиг хӀума елахь, и даьхни долуш хила волуш волниг реза а воцуш, ахь чу сацийна долуш долу ша дерриге а, иза а гӀулул ю иза. Къола ду-кх иза. ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة. Ша ямартло йинарг мила валахь а, нехан хьакъ цу тӀера катохарций, цу тӀера лачкъорций а, я шен доцу хила долуш долу хӀуманна тӀекхевдина къола дарций ша ямартло йинарг мила валахь а, кхана догӀуш къематдийнахь схьавогӀур ву иза боху сийлахьчу АллахӀ Дала, ша йина хила йолуш йолу шен ямартлонца, ша лачкъийна хӀума а йохьуш дӀавогӀур ву иза наха юккъе. والغلول من أسباب عذاب القبر. Цундела и ямартло яр, и къола дар, нехан хьакъ лачкъадар, иза каш Ӏазаб бахьанашех цхьа бахьана ду иза, Дала Ӏалашдойла вай адамийн хьакъах. Абу ХӀурайрас дийцина хила долуш долу хьадисангахь, шаьш Хайбар-гӀала хьаяьккхира, шаьш Хайбар-гӀала хьаяьккхинчу хенахь, ма-хаъара, жуьгтий хилла цигахь. ЧӀогӀа дуккха тӀемаш а беш, хала хьаяьккхина гӀала ю иза. Шаьш хьаяьккхинчу хенахь цигахь деши, дети хонс ца яьккхинера шаьш боху. Амма даьхни дукха долуш бара уьш, бошмаш дукха йолуш бара эццахь болуш болу жуьгтий. Церан яккхий бошмаш, массо а кепара стоьмаш тӀехь долуш, хурманаш йолуш, яккхий бошмаш а, тӀаккха эмкалаш, бежанаш, иштта уьстагӀий, даьхни а даьккхира шаьш боху цаьргара хонс йоккхучу хенахь. Цул тӀаьхьа эцу гӀазотера шаьш и шайн хонс схьа а эцна, трофей схьа а эцна, юха Мадинате дӀабаха юха берзичи, шаьш иштта схьа хӀун яздинчу меттиге схьакхаьчначу хенахь, Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уллехь вара цхьа лай. Элчан цхьамма велла лай вара иза. Цуьнан Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гонахьа хьийзаш, иштта и воллуш а воллуш, мичара богӀу ца хууш, пха беара боху. Цхьана цхьамма хьатоьхна хилар бу-кх, стрела тоьхна, Ӏодаха пха тоьхна, иза эцу стагана кхетта, и лай велла-кх. И веллачу хенахь тӀаккха цуьнан гонахьа бевлла, велла, гонахьа хьийзаш болуш болу асхьабаша элира боху: «هنيئا له الشهادة», аьлла. Ма декъала хилий хӀара, гӀазот даьккхи хӀокхо аьлла, гӀазот арабевлла ма бу уьш. Ма декъала хилий хьо, декъала хилар ду хьох аьлла, иштта и аьлча, элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ши дегӀ карахь долуш хила волуш волу Делан чӀагӀо ма йо шуна, эцу Хайбар гӀазотехь вай яьккхина хила йолуш йолу хонсан тӀера цо еккъа а йоцуш хонс цу тӀера хьаэцна хила йолуш йолу оба, иза жоьжахатин цӀерах цунна тӀехь йогуш ма ю аьлла. И элира боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀемехь волуш дӀакхелхинчехь, и хонс хьаекъале цу тӀера цо оба хьаэцар бахьана долуш, иштта И аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хӀокху хьагӀийнарг хонц юкъара, иза хьалхаваьлла волу амиро и хонц екъале хьалха цу тӀера хӀума хьаэцар дара, оцу юкъе догӀур ду аьлла Ӏеламнаха, бусалбачу нехан хьакъ лачкъадар, цуьнан хьакъ эшадар, цуьнан хьакъ муьлххачу агӀор и левина а, цуьнан хьакъ лачкъадар. Цуьнан ца хоуьйтуш лачкъадойла цо, я цуьнан хууш лачкъадойла цо иза, цуьнан хьакъ сацадар хӀокху юкъа догӀур ду иза аьлла. Дала Ӏалашдойла вай адамийн хьакъах. ДӀадала дезар долуш ду и адамийн хьакъ цкъа мацца а, тахана хьо вузархи, хьан гай юзархи, тахана хьо хьайраваьлла, тахана хьуна машен хехкаш лелархи, кхана Ӏуьйранна каш вижа веза вай хӀора а, тӀаккха Дала а адамийн хьакъ хьадоьгӀур ду. И дерриге а адам хьадоьгӀур ду кхана долчу къематдийнахь шайн хьакъ хьадоьгӀуш. ТӀаккха оцу дийнахь дӀаяла хӀума хир яц. Цундела адамийн хьакъах ларвала веза, милла балхахь волу, балахь волчо, ахча вовшах детташ волчо, хьаькамалла лелош волчо, ша мел волчо а, ша адамийн хьакъ дӀадала дезар дуй хаийла цунна. Цул тӀаьхьа каш Ӏазаб бахьанашех ду хьуна бахьана, шарӀо хьайна елла бакъо йоцуш, марха дастар, мархи баттахь марха дастар, марха ца кхабар. ШарӀо елла бакъо хӀун яра хьуна? Могуш вац, цамгарца ву хьо. ХӀинца цхьа хӀуманна кӀелахь ву хьо, и цхьаьна, и марха кхабахь, ницкъ бац хьоьгахь. ШарӀо цхьацца хьуна бехказлонаш еллера хьуна, я тӀех цхьа доккха къанвелла стаг ву, къанъелла йоккха стаг ю, цуьнан ца кхабало, цуьнан шен фидйат елчхьана, цуьнан шарӀо бакъо еллера. Я некъахо ву, бакъала и некъ хала бу эццахь, и некъ хала болу дела эццахь шарӀо бакъо еллера. Амма дисина долуш долчуьнга хьо кхаба могушалла а йолуш, тӀаккха и марха дастар иза даккхийчу къиношех ду, вайн ма хаьара, мархи баттахь дуккха нах а марханаш ца кхобуш хуьлу, къаьсттина яккхий шахьаршкахь кафеш ю, охьа а хевшина дина делкъахь яамаш ю, иштта нах хуьлу. Иза эрчо ю иза, Дела оьгӀазвоьдуш бох бу иза, иштта дӀалелаш хила волуш волу стага, марха бахьана доцуш, марха достуш, бахьана доцуш, марха кхобуш верг, цхьа бахьана доцуш, ца кхобуш верг, иза а цара дика ладогӀа деза къамеле. Мархи бутт, вайн ма хаьара, иза беза бутт бу, АллахӀ Дала хӀокху умматан совгӀатана белла бутт бу иза. И мархи баттахь къахьегча, Дала и дерриге къинош тӀера охьадогӀуша, иза къиноша цӀанвеш, и лай шен цуьнан ийман тадеш, шен гергахь и дарже хьалавоккхуш, беркате бутт бу иза. Могуш волчуьнга и кхабар хӀора ша бусулба ву бохуш волу стаганна тӀебиллина бу и мархи бутт. Хьо мацвеллерий, сан дегӀ дика ца хиларий бохуша, я сан лечение езаш ярий бохуша, вай цхьаболчу наха эцу мархи баттахь ерг леченеш дӀа а йолайой, тӀаккха леладо и хӀума, 11 баттахь леченеш ца ве. Амма иза даккхийчу къиношех ду. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а бахьана доцуш, бакъо йоцуш, марха даьстина хила волуш волчун хьокъехь дина хила долуш долу къамел хьахадо вай. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, кош Ӏазабехь берш шена гайтина деха хьадисаш дуьйцуш хьадогӀуш ду-кх вай. Эццигехь ша а, шина малик царна лелаш волчу хенахь, и ши малик шена хьадеанера, цаьршимма ша вигира, шен шина беллачу тӀера а лаьцна, иштта дӀавигира ша боху. Юха ша цхьана вуьгучу хенахь цхьа боккха, цхьа лекха лам бара боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха шина малико элира боху шега: «ИсӀад, я Мухьаммад, хӀай Мухьаммад, хьалавала, оцу лома тӀе хьалавала», элира шега. ТӀаккха дӀахьалхьаьжира ша, чӀогӀа ира лам бу, чӀогӀа боккха лам бу. «إني لا أطيق», элира ша боху, тӀе вала шен ницкъ кхочур ма бац аьлла. ТӀаккха ши малико элира боху: «إنا سنسهله لك». ТӀе хьалавала, оха хьуна гӀо дийр ду хьуна, хьалавала аьлла. «فصعدت», иштта хьалавелира ша боху, оцу лома тӀе хьалавелира ша. «حتى كنت في سواء الجبل». ТӀаккха лома тӀе хьала а ваьлла, юккъе ша нийса меттиг хуьлу-кх лома тӀе хьалаваьлча, даим эцциг ша нисвеллачу хенахь лома тӀе буьххье. «إذا أنا بأصوات شديدة». ТӀаккха шена аьзнаш хезира хьуна боху, чӀогӀа маьхьара, лазарца долу маьхьанаш хезира шена, маьхьарий хезира шена боху. ТӀаккха цецвелира ша, ша элира: «ما هذه الأصوات؟» И хӀун аьзнаш ду те, и маьхьарца долу аьзнаш? И хӀун маьхьарий бу те аьлла, ша и элира, оцу шина малико шега элира боху: هذا هو عواء أهل النار. Эцу жоьжахатин чохь болчара, цара маьхьарий хьоькхуш, цаьрга хьаюьйлуш гӀовгӀа ю хӀара аьлла. ГӀовгӀа дуккха накхара мазаш ма ву гӀовгӀа. И цара дукха маьхьарий хьоькхуша, иштта церан Ӏува санна, эца накхара мазаш яхь гӀовгӀа санна, дукха йолуш и гӀовгӀа, цхьамма хьоькхуш мохь, цхьамма дуьйцуш долу хӀума ца хеза цигахь, гӀовгӀа йолу-кх цигахь. Иштта гӀовгӀа ю иза, элира баха. ثم انطلق بي, тӀаккха кхидӀа вигира ша, эцу ломан тӀехь кхидӀа вигира ша. فإذا بقوم معلقين بعراقيبهم مشققة أشداقهم تسيل أشداقهم دما. ЧӀогӀа ирча сурт дайна цуьнан, эццехь кхидӀа ваханчохь. И хӀун дара хьуна аьлчи, кӀажош тӀехьа, вай кога тӀехьа меттиг ю-кх, иштта хьаяьлла меттиг ю-кх, эцчу маӀарш тесна, ирх оьхкина цхьа нах бара баха. Ирх оьхкина нах бара, шайн багош тӀехь охьатесна, багош цхьана крючокаш тесна, дӀатесна бара уьш, Ӏуьнкурнехьа, когашца, эцу тӀехьа крючокаш тесна, маӀарш тесна, дӀаоьхкина, тӀаккха шайх цӀийш охьаӀенаша, доккхачу Ӏазапехь ирх оьхкина цхьа нах бара. فقلت, тӀаккха ша элира: ما هؤلاء, хӀорш муьлш бу, хӀара ирча Ӏазап луш берш? ХӀорш хӀун бахьана долуш Ӏазап луш бу кхарна аьлчи, элчано боху, صلى الله عليه وسلم: هؤلاء, хӀорш, يفطرون قبل تحلة صومهم, шайн марха даста хан хилале марха дош берш бу хӀорш аьлла. Иштта иза юкъадогӀуша, уьш марханаш ца кхобуш берш, марханаш цхьа а бакъо йоцуш дош берш, хӀокхахьа элчано хьахийраш-м, صلى الله عليه وسلم, и марха дуьззина ца кхаьбнаш бу, ца кхобуш берш-м хьехош бац-кх. Ца кхобуш берш-м хьехош бац. Оццула даккхийчу къиношех ду, мархи баттахь а шарӀо елла шен бакъо йоцуш, марха дастар, и ца кхабар-м хьеха ма ду. Амма и мархи бутт ца кхаьбча, вайн билгал долу, оцу Делан элчан къамелаца, صلى الله عليه وسلم, марханаш ца кхобуш хила бош болу бусалба нах а, царна хьоьжуша ирча Ӏазап цаьрга хилар, цара тоба дина, цара шайн хьал нисдина, уьш нисбелла нагахь санна хӀума цара ца дахь. Иштта цхьадолу белгалонаш, бахьанаш дийца вай, уьш кхин шорта дара, тӀехь кхачо йийр ю вай. Бусалба стагана хӀара белхаш довзар, и каш хьал, чохь долуш долу хьелаш довзар, цунна хӀун пайда бу те цунна аьлчи, оцу балхах ларвала Ӏилма хуьлу цуьнгахь, ша тенах ларвала веза а хаьа цунна, ша муха ларвала веза а хаьа цунна, и пайда бу цунна цигахь. И каш Ӏазабах вай ца хьахош, хьагӀ ца деш, вай дуьттур доцург хӀун ду аьлчи, гуттар а вай тидам бан безаш дерг хӀун ду аьлчи, иза ламаз ца дар. Ламаз ца деш хила волуш волниг а, цуьнан боху гуттар а гена бу. Ламаз ца до, ас дийр ду, юха тӀаьхьа тӀекхиор ду бохуш хила долуш долу хӀума, иза бусалба динехь чӀогӀа ирча хӀума ду иза. Вай хьалха дийца а дийцира, ламаз ца деш хила волуш волчун хьокъехь баккхий имамаш, баккхий имамаш церан хила болуш болу къийсамаш. И мила ву? Бусалба динехь а вуй иза? И динах вогӀам ца воьхий бохуш, баккхий имамаш мина къийсамаш болуш хӀума ду ламаз ца дар. Цундела ламаз ца до бохург иза эрчо ю, стаг хуьлийла, зуда хуьлийла, иза бен яц. Цундела ламаз ца деш хила болуш болу нах жоьжахатин чу гӀур хилар АллахӀ Дала Къуръан чохь хьадалийна. «ما سلككم في سقر», жоьжахатин чу баханча кхо сакъар, кхо жоьжахатин чу шу дахкар бахьана хӀун ду аьлчи, цу чохь болуш болчара эр дерг хӀун ду хьовса иштта: «لم نك من المصلين», тхо дацара ламазаш деш. Тхо дацара ламазаш деш дацара тхо аьлла. Уггар хьалха хьахо дерг шайн къиношех ламаз ду, цундела ламаз ца дар, каш Ӏазаб, жоьжахатин Ӏазаб хьакхалур долуш дуккха ду ламаз дитар. Сийлахьволчу АллахӀ Дала и ламазаш шен-шен хенна динчарах дойла вай. И ламаз дан ма-деззара динчарах дойла вай. «فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا». ТӀаьхьа баьхкира кхин цхьаберш. ТӀаьхьа еара. Ламазаш зе дайира цара. Шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа бевзира уьш, боху АллахӀ Дала. Ламазаш зе дайира аьллачу хенахь, муфассирунаш, И Ӏилма, тафсир Ӏилма дош болчу Ӏеламчу наха аьлларг хӀун ду, и ламаз дитар хьехош дац цигахь. И ламаз шен хан тиллаза тӀаьхьатеттар цара аьлла-кх. Иштта цхьа тӀаьхье еара, иза ша ГӀайян олуш хила йолуш йолу жоьжахатин меттиге кхуьйсур ма бу тӀаьхьа аьлла-кх сийлахьчу АллахӀ Дала, ша тоба а дина, ша нисвелла и вацахь а. ГӀай аьлла цхьаболу Ӏеламчу наха хӀун боху, жоьжахатин чохь а, и жоьжахати тӀехь а Делаца шех Ӏалашдеш меттиг ю иза бахарх. Цундела ламаз ца дар иза даккхийчу, ирчачу белхашех ду. Шен чохь шен доьзал, шен йижарий, шен йоӀарий, цара ламаз дой те, аша ламаз диний те олуш тӀаьхьа девлла вай ца хилахь а, къаьсттина зударша ледарло еш болх бу иза. Цул тӀаьхьа: «النجاة من عذاب القبر». Каш Ӏазабах хьайн дегӀ кӀелхьардаккха, цунах хьайн дегӀ маьрша дита а хӀун дан деза, муьлха белхашехь тидам тӀебахийта беза, хӀун хьалхадаккха деза, хӀун дита деза а, и белхаш хьахадо вай. Бусалба стага омра дина ву шена, даиманна а шена тӀедехкина хила долуш долу важибаташ кхочушдарций а, Дала шена хьарам дина хила долуш долу белхаш Ӏаддитарций а шега омра дина ву иза. И омра хӀунда дина, и боху хӀунда бо бусалба стага аьлчи, Дала де бохург дар, Дала дита бохург дитар бусалба стага хӀунда леладо, хӀунда лардо иза аьлчи, АллахӀ реза ван гӀерташ. Цхьа нийят ду-кх цуьнан. АллахӀ дуьхьа ду цуьнан и Ӏаддитар, ша дийриг Делан дуьхьа до цо, ша Ӏаддуьтуш долу хӀума Делан дуьхьа Ӏаддуьту цо, АллахӀана муьтӀахь хиларца. Дика Ӏамалша юкъара хьалаьцчи, дика Ӏамалша, цара оцу лайна пайда бо хьуна, дуьнен чохь пайда бо АллахӀ Дала, дика Ӏамал со яр бахьана долуша беркаташ ло цунна. Дуккха а питанашех ларво иза, шен динехь долуш долу питанашех къаьсттина ларво АллахӀ Дала дика Ӏамалш еш хила волуш волниг. ТӀаккха эхартахь амма, муххале а дика Ӏамалш еш верг иза цуьнан хьоьжуш ялсамане ю цуьнан, оцу ялсамане чохь даржанаш ду цуьнан. Дуьнен чохь цо дина хила долуш долу Ӏамал Ӏибадатан хьаьжна даржехь хьала а вер ву иза, кхана догӀучу къематдийнахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Ӏамал Ӏибадаташех ша цӀе йоккхуш хьахийнчарах ду хьуна уггаре а хьалха, и каш Ӏазабах хьалха воккхуш долчу Ӏамал Ӏибадатах, Делан Элчано цӀе йоккхуш хьахийна долу Ӏибадатах ду хьуна хьалхарниг ламаз. Ас-салат, ламаз. Ва хӀия аӀзамул Ӏибадат. Оцу Ӏибадаташна юккъехь уггар деза Ӏибадат ду ламаз. Уггар деза Ӏибадат ду иза. Ва ман хьафизахӀа, хьафиза динахӀу. И ламаз шен-шен хенна а деш, дан ма-деззара а деш, хаза шен цӀано еш, шен ницкъ кхочу барамехь жамаӀатехь а деш, и ламаз лардинарг мила валахь, цо шен дин лардийр ду хьуна. Диснарг лардийр ду цо. Ва ман дайяӀахӀа, фа хӀува лима сивахӀа адъяӀ. Амма и ламаз зен дайинарг мила валахь, и ламаз дан тесна дитинарг мила валахь, цо шен динехь долуш долу диснарг Ӏаддита цуьнан цхьа а хала а дац хьуна. Диснарг муххале а дуьтур ду хьуна цо. Ламаз дитина вала. ХӀунда аьлча ламаз бусалба стеган уггар коьрта Ӏибадат долу дела. Фа хӀия тунжи ал-мухьафиза Ӏалайхьа мин Ӏазабил къабр. И ламаз иштта Ӏибадат ду хьуна иза, ша дан ма-деззара дарца, шен-шен хенна дарца, и ламаз тӀехь сема хила волуш волниг, и ламаз лардеш хила волуш волниг, жоьжахатин каш Ӏазабах ша хьалха воккхур волуш Ӏибадат ду иза. ТӀаьхьа ву а, вай цхьа Делан Элчан хьадис дуьйцур ду цу хьокъехь. ШолгӀа, каш Ӏазабах лай кӀелхьарвоккхуш долу Ӏибадатах ду хьуна аз-закат. Закат дӀадалар. Нагахь санна хьан закат дала бараме кхаьчна даьхни а далахь, даьхнина тӀера шарахь дӀадала деза закат ду. И закат дӀадалар, иза а, и стаг каш Ӏазабах кӀелхьарвоккхучу Ӏибадаташах, Делан Элчано хьахийна долу Ӏибадаташах ду иза. И закат далар иза ду хьуна, хӀокху исламан баккхийчу баххашех цхьа бух бу иза. И галдаьлча дерриге а, и гӀишло охьайогӀу, цхьа богӀам охьа баьхча, и дерриг гӀишло охьа муха йогӀур яра хьан? Оцу кепара чӀогӀа коьрта богӀам бу иза хӀокху исламах, иза юкъара ахь дӀадаьккхича, и закат ахь кхочуш ца дичи, диснарг дугӀуш. Къест ма де, ламаз а, закат а цхьатерра исламан баххаш бу уьш. Цул тӀаьхьа Элчано шен цӀе а йоккхуш, хьахийначу Ӏибадаташех ду хьуна, и лай каш Ӏазабах кӀелхьарвоккхучух марха кхабар. Марханаш кхабар. Иштта ислам баххашех цхьа бух бу и марха кхабар. Ӏибадаташ, уггар дезачу Ӏибадаташ юкъара цхьа Ӏибадат ду иза, мархи баттахь, Рамадан бутт хаза дуьззина кхабар, цул тӀаьхьа суннат марханаш кхабар, оршот, еаре, иштта Ӏашура де, Ӏарафат де, иштта деза хила долуш долу денош кхабар, иза деза Ӏибадаташ ду уьш. Цундела элчано хьахийначу Ӏибадат, кхоалгӀа Ӏибадат, иза и лай кӀелхьарвоккхун долчу каш Ӏазабах иза марха ду. Иштта дика белхаш бар. Массо а кепара дика белхаш бар, иза и лай каш Ӏазабах кӀелхьарвоккхур волчух ду хьуна. Диканиг нахана хьоьхийла цо, нахе вониг ма де олийла цо, диканиг нахана хаза деш дуьйцу цо, нахана юкъахь машар бан безаш меттиг йолчохь нахана юкъа волий машар бо цо, царна юкъахь йолуш йолу вас хӀума дӀайоккху цо. Иштта дика белхаш бар, иза а и лай каш Ӏазабах кӀелхьарвоккхучу белхашех ду хьуна. والصدقة والصلة, сагӀанаш далар, шен даьхнинца комаьрша хилар, сагӀа далар, мискачу нахана гӀо дар, шен гергарлонаш дӀа ца хедуьйтуш, и гергарлонаш хӀиттар, уьш лардар, иза а и лай каш Ӏазаб хьалахӀуьттучу Ӏибадаташех ду. СагӀа далар аьлча, цу юкъа догӀур ду хьуна, дуьненан даьхни дӀалойла цо, бедарш лойла цо, я муьлхха хӀума а лойла цо, и стагана оьшуш хила йолуш йолу хӀума дӀаялар ша дерриге оцу юкъа догӀур ду. Гергарлонаш лардар, иза а Далла гергахь чӀогӀа Далла дукха дезаш Ӏибадат ду, шен гергарло лардар, шен гергара нах ларбар, уьш шена тӀе кхайкхар, ша царна тӀе вахар. Дала шен къинхетамах хӀуттур ву аьлла, гергарлонаш лардеш хила волуш волниг. Гергарлонаш кхедийнарг Дала шен къинхетамах гена воккхур ву аьлла. Цундела Далла гергахь деза ду гергарлонаш лардар. Ахь гергарло шеца уггар чӀогӀа ахь лардан дезаш хила долуш долу гергарло иза муьлхарг ду хьуна аьлча, иза уггаре а хьалха хьан деций, хьан ненаций долуш долу гергарло ду иза. Хьан деций, ненаций долуш долу гергарло уггар доккха гергарло ду хьан. Уггар хьалхара гергарло ду хьан. Дуьнен чохь болчу хенахь уьш ларбойла ахь. Дуьнен чохь болчу хенахь цаьрца комаьрша хуьлийла хьо. Дуьнен чохь массо а агӀора цаьрца кӀеда-мерза хуьлийла хьо. Хьайн аз царна хьалха таӀадой хуьлийла хьо, цаьрца гӀиллакхехь хуьлийла хьо. Массо а хӀумангахь цаьрца комаьрша хуьлийла хьо, къинхетаме хуьлийла хьо. Уьш дуьнен чу дӀабевллачул тӀаьхьа а цаьрца долуш долу гергарло дӀахедаш дац, царна дика хилар дӀахедаш дац. Муха дӀахедаш дац аьлча, хьайн да-нана деллачхьана даимана царна доӀа делахь. Даимана царна тӀе сагӀина лолахь. Даимана царна цхьа дика бан гӀерташ хилалахь. Церан каш тӀе хӀуттуш хилалахь. Царна доӀа деш хилалахь, иза хьан ден-ненан дика хилар ду хьуна уьш дӀабевллачул тӀаьхьа. Иштта хьайн бусалба вешица вистхиларца, хаза къамел царна вистхуьлуш хилар, цуьнан чам бовр болуш болу къамел цуьнга ца дар, цуьнан цхьа новкъа догӀур, дӀахезча новкъа догӀур долуш долу хӀума цуьнга ца дийцар, цуьнга ца алар. Даимана хьайн бусалба вешица царна велавелла, векхавелла хьо хилар. Иза дикачу Ӏибадатах юкъадогӀуш ду хьуна. Хьайн бусалба вешина даимана диканиг лаьаш хьо хилар. Нагахь санна цуьнга цхьа хӀумангахь само еза, цхьа хӀума далахь, иза шенна а ваьккхина, цуьнан тӀехь санна само йина, цуьнан хьехам ахь бар. Иштта цуьнан накъосталла оьшуш, цуьнан гӀуллакхе хьо вахар. ТӀаккха сагӀа оьшуш цхьана готтангахь валахь, иштта цуьнан хьайн даьхнинций, хьайн далуш долчу хӀуманца гӀо дар, иза а дикачу белхаш юкъадогӀуш ду иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис дуьйцур ду вай, и дерриге вай дийцина хила долуш, ша дерриге чулоцуш хила долуш хьадис ду. И ца вай дийцина долуш долу, и лай каш Ӏазабах хьалхавоккхур волуш волу, дерриге и Ӏибадаташ чулоцуш цхьана хьадисехь вайн Элчано хьахийна, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша Делан чӀагӀо йо шуна аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и стаг дӀавоьлличи, уьш дӀабоьлхучу хенахь церан мачийн татанаш хеш ма ю и дӀавоьллинчун аьлла. ХӀунда аьлча оцу хенахь цуьнан са схьа а далийна, цуьнан са чу а далийна, цуьнга жоп доьхуш ду, цундела цуьнан и хезаш ду. فإن كان مؤمنا бах, Элчано тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь велларг муъмин стаг валахь, маттаций а, дагаций а волуш волу муъмин стаг вуьйцу вай. АллахӀ цхьаъ вина хила волуш волу муъмин стаг вуьйцу вай. И муъмин стаг велча, ламаз цуьнан коьрте дӀахӀуттур ду хьуна бах. Аллаху акбар. Ахь дуьнен чохь деш хила долуш хьан ламаз, иза хьан коьрте дӀахӀуттур ду хьуна. والزكاة عن يمينه. Дуьнен чу ахь дӀалуш хила долуш долу закат хьан бӀаьа куьг долччуге агӀо, бӀаьа агӀо дӀахӀуттур ду хьуна. والصوم عن شماله. Ахь дуьнен чохь Делан дуьхьа кхаьбна хила долуш долу марханаш хьан аро куьг долччу аро агӀо дӀахӀуьттур ду хьуна. وفعل الخيرات والمعروف والإحسان إلى الناس. Иштта ахь дина хила долуш долу дика Ӏибадаташ, ахь нахана бина хила болуш болу дика белхаш, тӀаккха уьш дерриге и Ӏибадат, иза хьан шина ког болччуге дӀахӀуттур ду хьуна. Хьо дӀавоьллина ву, хьол каш чохь ву, охьавижина ву хьо, хьан Ӏибадаташ хьуна го бина-кх. Делан пурбанца царна го бина цара. فيؤتى من قبل رأسه, тӀаккха и Ӏазаб, каш Ӏазаб тӀедогӀур ду хьуна, цуьнан коьрте агӀор тӀедогӀур ду. فتقول الصلاة, ламазо эр ду тӀаккха: ليس قبلي مدخل, са агӀор, коьрта болчу агӀор, са агӀор тӀедан меттиг бац хьуна аьлла. فيأتي عن يمينه, тӀаккха, فيؤتى عن يمينه, тӀаккха и Ӏазаб тӀедалор ду цуьнан, бӀаьа агӀор тӀедалор ду. И тӀедалийначу хенахь цигахь закат ду. Эцу закато эр ду баха, ши агӀор тӀедан меттиг бац хьуна аьлла. Юха цул тӀаьхьа аьрру агӀор тӀегӀоьртур ду иза, эццахь долуш долу мархано эр ду, шена агӀор тӀегӀорта меттиг бац хьуна аьлла. Юха цул тӀаьхьа цуьнан коьгий когаш болчу агӀонга хьан тӀегӀоьртур ду иза, тӀаккха эр ду баха цо дина хила долуш долу дика белхаш. Цо нахана юкъахь дина хила долуш долу дика белхаш, адамийн хаза гӀиллакхехь хилар, царна оьшучун накъосталла деш хилар, церан диканехь, вонехь хилар, царна даимана дика боху лаьаш хилар, царна даимана хьехамаш беш хилар. Иштта дика белхаш бина хила волуш волниг, массо а кепара дика белхаш бина хила волуш волчун цуьнан когехь и Ӏибадаташ ду, цара эр ду баха, шайн агӀо тӀедан меттиг бац хьуна аьлла. Иштта эцу Ӏибадаташа каш Ӏазабах хьалхавоккхур ву иза аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина ду и Ӏибадаташ, и деза Ӏибадаташ. Кхечу хьадисангахь, иштта долуш долу кхечу хьадисангахь боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и лай ши каш чу вилличи, муъмин стаг и валахьа, цуьнан Ӏамал-Ӏибадато, марханаш, ламазаш, массо а сагӀанаш, закаташ, массо а агӀор го а бийр бу цуьнан, فيأتيه, тӀаккха цуьнан тӀе догӀур ду хьуна, тӀаккха Ӏазаб догӀур ду цуьнан, массо а агӀора и тӀегӀоьртур ду хьуна, эца Ӏамал-Ӏибадато массо а агӀор иза духтур ду хьуна аьлла. Иштта вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахдина шен къамелехь и деза хила долуш долу Ӏибадаташ. Цундела и Ӏибадаташ ларда а деза, ша деш хила долуш долу Ӏибадат гуттар а леррина, дан ма-деззара дан гӀерташ а тӀаьхьа нисдала а деза вайна. ТӀедогӀуш хьехамехь, иншааллахӀ, дисина долуш долниг чекхдоккхур ду вай. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу каш Ӏазабах Ӏалашдойла вай. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен каш нуьре динчарах дойла вай. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен каш шен бӀаьрго ма-лоццу шординчарах дойла вай. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала жоьжахатин Ӏазабах Ӏалашдойла вай. Шен цӀеначу лайшах дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум.